Wa sñiaw i ka jingchah leh beiñ yong i ymtoh de ko khroo. Da man i de ki front line yong ka yada mo yow bhah u khñiot Covid ha wa sdang i chim, hynrei wan man ka wi ka jingchah yow beiñ, ka jingchah yow beiñ i ki nongkreh neibhah hadooh kat kini ki sngi kam ong la chisnem ma da yang i. Tæ ym yoh i de ki soh hynrei i khajiak khajiak kamni mut chem jingeh i. Tæ man poi ni da suki ki kiaw na mut i de yoo bam i. Neibhah kat kitu ki por wa lai duty i leh boon wa da him i de ki rap. Neibhah wa lai duty i ka bam na kata yong i hi. Ni tæ da chem jingeh bha i tæ ne ka sngi da pynman i ya kani ka meeting. Kawa da kawi ka sur da rai waroh kini ki Home Guard volunteer. Wa da kawi ka sur rai iwa toh wa u ong ya ka sorkar wa pynlait ko ya ka poisa yong i hapoh uni u bnai lane hapoh ka 15 tarik u December. Lada ka sorkar ym ye ko u pynlait ya kani ka poisa, i ye u chim da kawi ka rai. Katæ toh ka rai kawa da rai ne wa toh wow u likhang noh i, u likhang thala ya ka office yong ka Home Guard. Neidaw wym ye ko su tulop i. Yu krum ki u e kitu ki training, yu krum ki u e jinghikai, yu krum ki u khut kreh hawa tang ka poisa u su tulop i. Neitæ daw kani ka jingkhang i ya kani ka, khang thala ya kani ka office yong ka Home Guard, man ko ka jingkit khlieh ya ka sorkar. Da chem i ki jingeh neibhah manda lai hapoh office yong ka Home Guard. Tæ la kam kynjat bol ki i. Da lai hapoh office yong ka Home Guard, commandant ong i ha u DC. Tæ manda lai i ha u DC, na u DC wan ong wym pynlait na ka disaster management. Tæ ha kani ka tayaw da dep u bnai da dep lai ong. I chem u heh yong ka disaster management. Tæ hynrei u ong wym pynlait na ka sorkar, na ka NHM. Tæ hynrei katni ym pu em yoh i ka jingtip na ka NHM ka yi ka. Na ka yi, ym pu tip i mut na ka NHM mut na kawa su tulop i, mynta kamtæ bait ya pachat ki i tæ. Manda lai li kylli ka tulop yong i tæ mut kamtæ bait ka leng ki i, neitu heitu pachat ki i. La kam kynjat bol leh tæ. Neitæ daw mut i chem jingeh, tæ daw tæ chim i kini ka rai kawa la man kat o man leh mut hapoh 15 tarik i u yang i. U yang i wow jubab ka sorkar i, u yang i wow pynpoi ka sorkar i ka poisa, lada ym ye ko pynpoi lok i cha ko i tang ka jubab yow hun i. Waroh i ki khynnah volunteer. Tæ lym e ko ka jubab ko wow hun i, tæ hapoh 15 tarik lym yoh i kata ka angnud i, tæ i da rai ba i da kawi ka sur wow khang thala noh i ka office yong ka Home Guard.